Recht hebben. Mit mien Fru Sophie to diskuteren, dat heff ik mi bilütten afwennt, vertell Schorsch Kluwetasch heel stolt sien Stammdischbröder von Hubertus Stammdisch in Havenkroog. Wo meenst du dat denn, Schorsch? Mien Sophie hett ja so un so jümmers recht. Dor wull ik ehr dit Johr to Wiehnachten von afhölpen. Man dat is weller in de Büx gahn. Woso dat denn? Nu, an eersten Advent heff ik to mien Sophie seggt, wat ik ehr düt Johr to Wiehnachten en groten Diamantring schenken wull. Och, Schorschi, hett se gliek seggt, dat deist du jo doch nich. Dor büst du jo veel to kniepig to. Un wat sall ik jo seggen? Se hett weller recht beholen.